Vamos a iniciar, señores, como dice. Mira que sea. Vamos a iniciar, señores, como dice. Mira que sea. Y dice sabroso. Vamos a bailar, dice. ¿Cómo dice? Ese toque es la vuelta de la cruz. Llegaron con nosotros y amigos allá. Ándale, mire que esa. Estamos comenzando a bailar, dice. Ese proceso. Venimos de la misa, hermosa salsera. Estamos iniciando. Mi canalito el Chelo. Así como el año los saludos. Ese de los saludos ese va. Mi canalito Moicano. Y toda mi gente de la zona sur. Ellos son mancheros, ¿se creen eso? Vamos a decir. Vámonos a empezar para el buen famoso señor Diego Mix esta noche. Allá. Vámonos a empezar para mi carrito, el Carito González, el chico de moda de Tepito. Por la vida desafiando al mundo. ¿Cómo te llamas? Mi canalito Diego Mix. Le damos un machazo de brazo. Mira cómo dice. Señor me dice que será más fácil. Ya se debía volver a querer. Vamos, señor. Vamos a empezar con él. Hoy nos acompaña el famoso Zúñiga. Dejamos un machazo de brazo. Venga, sobre. Estamos comenzando a bailar, dice. Pinilla Rubí. Llegó con sonido macho de. Venga, sobre, venga, sobre. El chino y la banda de los Reyes. Esa noche. Venga la guitarra que me gusta. Y dice. Así estamos empezando a bailar. ¡Qué bonita la pantalla de video, chamaco! Y dice. ¿Cómo dice? ¿Se llama? Sigue siendo lo mismo que antes será. Todo vacío se quedó mi mundo con ella. ¿Será? Con ella. Señoras y señores, damas y caballeros, estamos iniciando la primera participación de Hermanos González Técnico, la presencia Sonido Macho.